Hello Mising régam, appíngém kumríksudung. Mane video sém lugel bonai banam sém mane tekko mane asin sé mane dugla dung. Terakom Mising régam video sém bonai banam kikang. Mane ngolukké naníké 3 nombor okkai bro mane ngolukké kaku bí heart problem la dulayém ngo sé video sém bonai panam bidung Mising régam. Ngo sémpiné mane dukné video ngom bonai kumang. Odokké bolo kadung, tolo kadung, Dibrugarh ém kadung, Guwahati ém kadung, Jorhat ém kadung émlayém ai kumang. Édémpilayém Mising régam. Jiman pare abar bainyo dagom, duitogo dagom, ngoluk okkai mamaké kakuké kinam sém appíngé abar bainyo dagom bidum sulangka émnayém ngo kumbo kommalayém kumdung. Supak bortoman kaku bí Dibrugarh Medical dung. Mane bíkké sin ao ko dung, bík ao dudagom kapiyén Mising régam. Ngolu sutu opanna tani ager ko mota sulayém abar bainyok tikum sul lenamodém. Bík babu dé kinamodém. Odo gídung, tolo gídung émdom. Mising régam poisangké mane pijin sunam pidung. Odo gíki supak Dibrugarh Medical dé dung. Appíng Mising régamé ngoluk kakuké kinam sém abar bainyok régam bidum sulangka émnayém kumpalíkela siroko bidum sékolong madung.